Organda, organda. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini sejak warung Wak Ebok ini melok UMKM Bank Sumsel Babel, nabung di Bank Pesiranyo Bank Sumsel Babel. Sudah itu sudah ado yang namonyo QRIS. Wah, warung kito semakin lamo semakin lancar, rezeki jugo masuk terus. Wah. Kasih tahu dong sama pemirsa, QRIS itu apa? Nah, apa Wak Ebok QRIS ini? QRIS itu ialah, nah, ini dia. Tinggal scan langsung beres. Nah. Jadi pemirsa yang punyo mobile platform yang pacak bayar-bayar itu, nah, pacak pemirsa pakekke di QRIS ini. QRIS. Dan sikok aplikasi pacak galo. Ya, jadi kito idak transaksi tunai. Iya, dak transaksi tunai. Jadi tinggal duit lagi, tinggal scan bae. Tinggal scan bae, sret. Barcode-nya. Iya, apo bae. Duit kito betambah di rekening. Oh, iya, dak pegang-pegang duit receh lagi kito. Alhamdulillah. Iya, duit kito betambah. Iya. Mentang-mentang jual kopi. Berkurang dari mano, amen kau ngembek berkurang? Ya, kalau kita beli. Duit wong. Duit kita bertambah. Oh, warung. Warung bertambah. Cuma yang punya aplikasi itu jangan lupa isi, Pu, ini duitnya, saldonya. Saldonya. Iya. Kalau katik saldo je, tok apa tu? Iya, dak pacak gagal juga dia. Nah, jadi aman kito tu kalau masuk rekening, eh. Nah, iya. Pokoknyo Wak Ebok kito tungguke bae kalau ado pengundian dari Bank Sumsel Babel, kito doa-doake bae kito melok, kito menang. Dapet. Nah. Siapa tahu Pajero pacak parkir di sini. Kagek dak? Bukan. Alhamdulillah. Bakal ada tamu dari Bank Sumsel Babel ya? Apanya? Bakal ada tamu gitu. Ini pecaknyo ini kalau aura-auranya ini pecaknyo ado ini yang bakal datang ini dari Bank Sumsel Babel. Kito siap-siap bae. Lah bersih ya. Lah bersih galo pokoknyo. Ini kau susun segala macam kau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Ini ya, kenapa pinjam ini kita? Cak ini, Pak. Ini, Pak. Saya dulu dikit bae jadilah. Nah, oh, ya. Oh, itulah salam. Duduk, Pak, duduk, Pak, duduk, Pak. Sini, Pak. Ya Allah. Roti nak dihidang aku. Napar aku, Pak, jangan, Pak, tetanus kek. Bagus baju batik Bapak ini dah. Ya Allah, mahal pasti. Iya. Kalau dak terpakai lagi aku galak, Pak, buruan. Wai, wai. Masuk. Jadi Maria, jangan kau dak tahu. Mak ini hari Bank Sumsel Babel itu dalam masa COVID-19 ini menyesuaikan untuk keselamatan dan kesehatan para nasabahnya. Nah, ngapa Wak Abah tadi ke Bank Sumsel, eh? Iyo, karena Wak Abah tadi ke Bank Sumsel, di situ di apa namanya, kita harus meloki protokol kesehatan yang ada di situ. Antri, cuci tangan, pakai masker dan sebagainya. Benar, Ada social distancing-nya, Pak, ya? Ada, oh. Nah, yang hadir ini adalah Bapak Oktiandi. Wah, Direktur Operasional. Wah. Nggak tahu, Maria, ya? Belum tahu, ya? Belum, Pak, baru dikasih tahu. Iya, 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 iya. Wong Palembang atau wong mano ini, Pak? Iyalah. Oh, iya, pacak berarti, Pak, eh? Oh, Palembang. Iya. Karena bintang tamu sebelumnya tuh banyak yang bahasa campur-campur bahasa kami nih, Pak. Ini sekarang lah pacak bahasa Palembang. Bahasa Palembang. Iya. Iya, Bapak wong Palembang, kalau Maria nih wong hutan, Pak. Untung hidup, Pak. Sehat, Pak, eh? Alhamdulillah. Cak mano aktivitas mak ini hari masih tetap jalan lancar, Pak, eh? Jadi kita masih tetap apa, mengutamakan bahwa nasabah pelayanan tetap jalan. Yo. Nah, itu yang paling penting, walaupun situasi waktu awal-awal COVID kemarin itu kan, kita sempat PSBB, nah, ya, kita tetap tunduk pada aturan pemerintah. Jadi kita segera juga untuk membuat yang namanya aturan, ya, protokol, baik untuk internal pegawai kita maupun untuk nasabah. Nah, jadi nasabah tetap terlayani dengan baik, ya, dan protokol kita berikan sosialisasi, kita berikan apa, pengumuman-pengumuman juga melalui, baik itu melalui media web kita maupun melalui media lain gitu. Nah, sehingga nasabah tidak ragu-ragu. Benar, benar, Pak. Tapi yang terpenting bagi kita itu ya, bahwa dalam dunia perbankan sekarang ini, barangkali tidak musim lagi ke kantor tu dah, ya. Ya, itu, eh. Digital, digital. Iya, jadi kalau nak bayar, nak apa itu, Iya, iya, iya. Jadi cukup melalui apa tadi? HP itu nah. Nah. HP Maria tu. Tahu Maria lah dulu situ Bank Sumsel di situ. Hah? Ado, Maria. Ado, Pak. Ado lah. Cuma saldonyo bae dak katik, Pak. Nah. Aku dak lemak ngomong aja. Lagi Bapak isike. Masuk. Mudah lah itu. Mudah lah itu, pendek baco aja. Begawe dulu 2 bulan kau. Baru masuk. Jadi kalau sudah kita pakai itu, ya, jadi ke tingkat kita mau ke bank itu sudah berkurang. Dan memang ternyata di kami di beberapa cabang, ya, COVID kemarin itu, transaksi sudah banyak yang non tunai. Oh. Sudah banyak yang non tunai. Contohnya apa, Pak? Misalnya kita misalnya ini, nah ini nah yang kamu ngomong keras, QRIS, keras, QRIS tadi. Oh, iya, iya, iya. Nah, ini kan, ini kan, kan Salah satu kan non tunai. Iya, iya, iya. Jadi kita dak perlu lagi banyak tunai, kan. Dak perlu betatap muka ya jadi. Iya. Kalau nak kirim-kirim, nah, apa nak transfer Maria kan? Nah. Dak usah lagi nak ngambil duit di bank. Iya. Iya kan? Iya, iya. Pak, maskernya agak pacak boleh dilepas. Boleh, dak apa-apa, ya. Soalnya suaranya. Wih, ganteng ternyata, ya Allah. Iya, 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 iya. Kalau Mas, jadi ada kendaknya. Iya. Kalau jadi pegawai Bank Sumsel Babel, apalagi jadi pejabat-pejabat itu, selain tes IQ juga ada harus tes wajah, Pak, ya. Soalnya aku jingok besak tinggi galo di sini. Iyalah. Ganteng-ganteng pulo ya. Iya. Sesuai Maria, kita berdua dak masuk, Maria. Dak masuk hitungan. Kagek wak apa yang popot kopi, Bapak? Iya, pendek bacanya. Bapak nak minum kopi, susu, atau teh, dan lain sebagainya, Pak? Oh, bayar dak? Hah? Nak bayar pakai QRIS. Oh, gratis. Karena warung ini mitra binaan UMKM dari Bank Sumsel Babel. Iya. Wah, itu. Kopi, susu, teh, apa? Teh jadi. Kopi, kopi, kopi. Kate, Pak, cuma ada kopi bae. Oh, boleh. Dak usah nawar. Iya, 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 iya. Wah, apa ini kalau kesel nian memang. Jadi balik ke pelayanan tadi, ya. Soal pelayanan, Pak. Ya, bahwa ketika, apa namanya itu, kita berlakukan protokol kesehatan, jadi di hall banking kita itu kita sudah siapkan cuci tangan, ya kan? Kemudian lagi kita ukur suhu, kemudian di dalam juga, itu pun kalau memang dia terpaksa mau ke bank, ya kan? Mungkin ada urusan apa gitu ya. Yang kurang jelas mungkin, Pak, ya. Jadi di hall banking, ruang tunggu juga kita sudah social distancing-nya, sudah kita tegakkan untuk keselamatan, ya. Nah, kemudian untuk apa, dalam rangka komunikasi, di teller maupun di CS sudah kita kasih, apa namanya itu, akrilik, ya kan? Oh, dikasih untuk pengamanan. Ya, kaco lah. Nah, jadi mereka bertransaksi nyaman, jadi tidak ragu-ragu, kan nyaman gitu kan. Jadi kan kalau itu kan sudah nyaman gitu. Jadi tidak ragu-ragu sehingga nasabah pun tidak takut-takut gitu kan. Nah, jadi masker kita wajibkan, dan kalau memang itu apa, datang ke kita pakai masker, cuci tangan, duduk, itu seperti biasa untuk antri seperti mana biasa, di jalan. Nah, itu dari sisi, tapi tidak mengurangi ini kita, apa, jam waktu pelayanan. Oh, jam pelayanan tetap biasa, Pak, ya? Pelayanan, enggak, maksudnya itu durasi transaksinya. Oh, durasi. Tapi kalau jam ininya, operasionalnya cak mana, Pak? PSBB itu tergantung kita, kita kan banyak yang cabang-cabang nih. Ya. Ada yang di Capem di daerah-daerah yang masih apa? Kabupaten, cak itu. Ya, masih apa, masih zona hijau, ada lagi yang ini kan. Nah, itu ada yang memang kita waktunya kita persingkat. Nah, cak itu. Jam kerjanya, seperti misalnya nih, di mall nih kita nih, pernah waktu itu kan PS kan tutup. Ya, benar. Ya, dak ya? Ya, Pak. Kita tutup pulo. Nah, itu kan. Melo ya, maksudnya bukan tutup loh, ini bukan tutup sebenarnya, kami kasih pengumuman. Bisa terjadi tapi bukan di situ. Kita alihkan ke cabang terdekat. Cabang terdekat. Gitu kan. Jadi artinya pelayanan itu tidak putus. Tidak ada istilah bank itu di apa, tutup, tidak ada. Jadi kita alihkan ke mana itu kan. Nah, tapi kalau sekarang lah buka nih, kita buka lagi. Alhamdulillah, jadi melok sesuai prosedur dari pemerintah juga ya, Pak, ya. Tapi ada dak, Pak, kira-kira nemu ke ini nasabah yang bandel, cak, no, idak bemasker, idak apa, sekendak-kendak dia bae. Yo, asal masuk, masuk bae. Ada dak, Pak, kira-kira cerita? Dengan kita berikan edukasi, ya, untuk keselamatan dia juga, ya, dia akan mengerti. Memang ada. Kita mulai dari satpam kita di depan, ya kan? Penerimaan nasabah kita kan pertama kali berjumpa dengan nasabah itu kan satpam. Iya, iya. Nah, kan? Dialah yang menjelaskan ini, kalau apa, masker, cuci tangan. Nah. Ada yang buru-buru deh. Mungkin dia buru-buru, maksudnya itu kan buru-buru dan mau cepet, mau ngambil apa urusan gitu, mau cepet gitu. Ada bae mencet itu kan? Nah, kita kasih nasabah kita dengan baik, menyampaikan itu. Cepet-cepet tu lah. Nah, itulah pelayanan kita. Iya, iya, iya. Dan alhamdulillah, kalau kamu baca, baca dak info bank hari ini yang baru keluar? Cak mana itu, Pak? Cak mana, Pak? Itu layanan kami the best juga. Oh, yang mana, Pak? Apa, di apa, untuk layanan ya, untuk layanan untuk tingkat BPD, ada 27 BPD kita di Indonesia ini. Nah, kita pelayanan satpam itu yang untuk satpam ini nomor 1. Oh, hebat. Iya, secara CS kita nomor 1. Tapi secara keseluruhan kita dari 27 itu, kita nomor 1. Nomor, dak, nomor 2 kalau secara grup kami. Secara, kan banyak kriteria nih. Iya, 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 iya. Ya deh, banyak kriteria, macam-macam, ada kriteria teller, CS, ada satpam, ya kan? Layanan di depan itu kan, layanan di depan itu kan. Ada lagi masalah apa, kelengkapan hall banking. Nah, ada banyak kriteria-kriteria, tapi secara keseluruhan kita itu di ranking 2. Wah, hebat. Kalau yang satpam tadi nomor 1 tu. Nomor 1. Nah, makanya tadi kan tanya kan, cak mana ada itu. Iya, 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 iya. Memang ada dengan cara pendekatan kita, layanan kita, dia akan edukasi yang baik gitu. Nah, dia akan, kan untuk keselamatan dia juga. Sesuai, banyak yang nak nabung di Bank Sumsel Babel, Pak. Iyalah. Pelayanannya terbaik. Wah, dari masuk satpam. Dari masuk satpam bae langsung diedukasi. Sudah menyapa. Iya. Wah, Baik. Belum lagi yang dalam-dalamnyo. Makin masuk makin lemak. Ya. Ini, Pak, rencananyo Maria ni pengen nyari laki pegawai bank. Oh, banyak itu, Maria. Kalau pacak Bank Sumsel Babel, kalau ado jodoh ke, Pak. Iyo. Iyo. Pacak, Maria. Jangan bawa abah. Iyo. Cuma yo cari yang seukuran dio tu lah, Pak. Biar dak sarung ngejokannyo. Oh, mohon maaf, Pak, kopi lupo. Oh, iyo, iyo. Ya, ya, ya. Sambil berewang, kan? Bayar kan? Bayar, bayar. Gratis. Oh, gratis. Untuk Bank Sumsel Babel. Iyo, kalau dibayar galo, eh. Iyo. Tetap kita tunggu penelpon yang nak nelpon. Di segmen kedua, pemirsa. Nah, mano kamera ini dio. Nah, di 0711 380022. Nah. Tapi ado nak lewat sikok ini, jadi pemirsa jangan ke mano-mano. Sudah? Nah. Sudah, eh? Wah, dah ngajak tahu. Iyo. Ngomong-ngomong, action kok sudah. Kita balik lagi, pemirsa, di Warung Wak Ebok. Nah, sudah masuk ke segmen kedua. Iya. Sekarang kita menerima penelpon ini yang bakal ado hadiahnyo. Nah, ini dia hadiahnyo. BSB Cash. BSB Cash. Ado Warung Wak Eboknyo. Ado Warung Wak Eboknyo. Jadi ini limited edition, edisi terbatas. Jadi pemirsa telepon-telepon lah, nak nanyo-nanyo, nak pantun boleh dak? Pantun boleh, nanyo-nanyo jugo boleh. Dan Wak Ebok. Saran dan kritik juga boleh. Ini lima penelpon pertama nih. Lima penelpon pertama di 0711 380022. Duo-duo payo diaturi, cak itu ceritonyo. Iyo, sudah ngopi, Pak? Oh iyo, eh. Aku aja terkesima lah jadi. Nengok yang mano terkesima tu? Nengok kalu-kalu. Pokoknyo aku itu bukan apo, Pak. Kalau ngobrol di sini tuh memang harus waspada. Oh, iyo, eh. Ngapo? Maria ni kan mantan copet dulu, Pak. Makanya duduk lebih jauh. Iyo, jangan dekat-dekat, Pak, dengan Maria, Pak. Tapi alhamdulillah. Ngopi, eh? Ngopi, Pak, ngopi, Pak. Oh, alhamdulillah ini. Rotinyo diaturi, Pak, roti lah dibayari, Oh, itu, eh? Lah dibayar jugo, Pak. Ini. Nah, makasih, ya, tuh. Kalau untuk Bank Sumsel Babel tuh harus prima. Alhamdulillah, semakin lamo semakin bagus pelayanan Bank Sumsel Babel ini. Dan kito juga harus melayani, nah. Nah, itu dio. Untuk di ATM dewek ado dak protokolnyo tuh, Pak? Ado, ado. Oh, ado. Jadi ATM itu kan sekarang ini memang kan diarahkan ya nasabah itu kan, juga bisa transfer di ATM, bayar-bayar apo juga bisa di ATM, ya, isi pulsa apo kan. Jadi memang itu kita melakukan pembersihan terus, berkala itu. Disinfektannyo, ya, kita dilakukan bukan cuman apo, pengawasan dari sisi untuk dananya, untuk kesiapan apo, tapi juga kebersihan. Kebersihan. Kesehatan juga, ya. Kesehatan. Setiap hari itu, Pak, ya, dibersihkan, Oh, iya. Pak, ya? Setiap hari. Iya, siang sampai sore, gitu kan. Pantesan kalau galak masuk ATM memang wangi, Pak, bedanya lain. Iyo, idak ado cak mano, eh? Bau kan bau. Maria ni kapan siang, Pak, eh, jam 2 sampai jam 4 ngilang dari warung ini, Pak. Galak tidur di ATM. Bedingin, ya? Bedingin dio, Pak. Mentang kami ni warung pinggir sungai mak ini, dak galak kau tidur sini jadi. Jadi kalau ngomongin soal pembayaran-pembayaran, nah, QRIS ini nih mempermudah kita pembayaran, Pak, ya. Iya. Nah, selain mayar di warung cak ini nih, pembayaran apo be yang bisa digawe ke di QRIS ini, Pak? Jadi kita, ya, tadi yang kita ngomong tadi, ya, bahwa sebenarnya QRIS ini sudah kita dapat persetujuan dari Bank Indonesia itu di Juni tadi, Juni, ya, kita dapat persetujuan itu, maka kita kemarin sudah soft launching, dan ini sudah kita, apa, sosialisasikan, ya, juga memberikan juga kepada nasabah kita, memudahkan pembayaran-pembayaran. Iya, iya, Pak. Termasuk kita nak nyumbang masjid, di masjid itu kagek ada tulisan, Maria. Ada tulisan ini, deh. Nah, jadi kita tinggal buka ini kita, apa namanya itu, mobile banking kita itu. Awak tu kan mobile banking kan? Asal ada duitnya tapi. Ya, itu tadi, Pak, ujungannyo itu. Eh, untuk nyumbang masjid ada. Iya. Jadi, jadi tinggal kita tempelkan di situ, lagi ada perintahnyo, tu kan, ngisi apa nama itu, apa, berapo, ya, nak berapo, tulis itunyo, transaksi, ya berhasil, dah lancar dah. Tidak ada ngantung-ngantung duit lagi. Di mana, Pak? Di mana, Pak? Nah, ini lagi ada merchant-merchant kita, ditaruh tempe ini. Cak ini nah, cak di warung Ebok ni kan sudah. Ini kan. Warung Ebok ni kan ada tempel di sini. Nah, kalau nak belanja beli roti, belanja, cuman aku nak bayar kan, gratis ini kan. Gratis. Ada di TV, Pak. Tayangan ini, Pak, ya. Nah, ini, yang ini kan. Kita jingok. Nah, ini kan mobile banking kita. Oh, iya, iya. Nah, jadi dia sudah diaktifasikan. Nah, ini ya, dia apa namanya itu, QR code-nya, nah, lagi kita tempel, nah, keluar ini. Oh. Nah, 1 miliar. Jadi masuk kita 1 rupiah, Pak, itu cubo kan. Nah, kemudian baru berikutnya adalah dia minta ini OTP kan. Oh, itu kode. Nah, kode itu lagi dikirim, diisi, langsung jadi ini, ya kan? Nah, Isi PIN kito yang titik-titik tu di kito kan. Ya, punya kita. PIN kito, mobile kita, saya transfer. Berhasil. Sukses. Alhamdulillah. Teko besedekah be lagi biso, Pak, eh. Nah, jadi duit merchant kito kagek. Jadi siap bae. Jadi kalau sudah punya mobile banking sudah selesai, tinggal kito pembayaran tu make inilah. Iya. Nah, tinggal kito scan pakai. Iya, nah nanti pun binaan kito cak ini ya, Warung Ebok nih kan. Nah, kito taruh itu QR code kan, agar memudahkan jugo langganan-langganan. Jadi walaupun tokenyo dak nunggu di sini, dak ya? Iya. Duit dah tetap masuk, dak, dak, dak. Nunggu nyuruh wong budak be nyago toko, dak. Iya, iya, iya. Aman duitnyo dak kan? Maria nih berarti, Pak. Maria nih lah. Aman juga dari pencurian, Pak, eh. Iya. Dak pacak aku dah pasti nak nilep. Nah, dak pacak lagi. Iya, iyalah. Ya. Cuma dak tahu, eh. Kalau yang itu be diambeknyo gitu. Jadi alhamdulillah ini sudah dipermudah nian di negara kita ini, Pak. Bukan cuma soal duniawi tapi juga akhirat juga sudah dipermudah. Bisa. Sedekah pun. Jadi masyarakat kita tuh sudah diajarkan sedini mungkin supaya bisa tahu teknologi. Iya. Benar. Digital, eh. Tidak bawa duit tunai lagi, sudah digital, teko sedekah be sudah digital. Masjid-masjid mak ini hari sudah dilengkapi. Betul. Jadi kita sudah, tim kita sudah kerjasama dan memang kita sudah lembaga-lembaga yang lain lembaga-lembaga lain sudah kita lakukan apa, sosialisasi, ada tim kita khusus karena kan dari Juni kemarin sudah, dan mudah-mudahan juga hal ini dapat memberikan, intinya memberikan kemudahan lah bagi nasabah kita itu ya. Dan juga seiring juga dengan, apa namanya itu, apa, saran dari pemerintah atau himbauan pemerintah bertransaksi dengan non tunai, ya, ya. Nah, inilah salah satunya bahwa kita juga memberikan, apa namanya itu, kepada nasabah kita. Nah, inilah transaksi secara non tunai. Banyak keuntungannya di situ kan, dari sisi keamanan, dari merchantnya, iya. Iya, keamanan. Semualah itu jadi enak. Nah, misal masjid-masjid itu cak mano, Pak? Misal belum terdaftar. Nah, tinggal kita aktivasi, kita ketika beri rekening ya, rekening. Nah, nanti kita kasih apa? Anunya ini, QR code ini, dan nanti kan taruh kan di apa ya, di depan apa di mano itu kan. Nah, sehingga dak lagi kita nak make tunai kalau tidak mau duit kan. Oh, gitu. Jadi nah, ini telepon. Tahan dulu, Pak. Ada Nah, ini ada telepon. Pacak QRIS juga ini, Pak. Halo, Warung Wak Ebok. Waalaikumsalam. Iya. Waalaikumsalam. Dengan siapa di mana ini? Tabungan di Bank Sumsel. Ini kan perlu buku tabungan, nah, dibukaknyo kategorinyo kan. Nah, mak mano itu? Supaya kami tu bisa nabung. Tapi kami tidak kasih, karena pandemi ini susah modal, Bang. Nah, Bang. Satu, kedua juga saranku kira-kira ini kami kan banyak kampung. Nah, itu lah. Kalau wong kami kan nabung di wong-wong. Nah, pacak dak Bank Sumsel masuk di tabungan? Nah, itu. Ketiga juga ada dak peduli untuk Bank Sumsel dengan masyarakat Palembang? Itu bae. Oh, terima kasih, Pak, ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Iya. Caknya ada badai daerah situ. Cak, diulangi, Cok. Nak ngajui kredit, Pak. Diulangi lagi. Ah, ulangi lagi. Belum ada, belum ada tabungan Bank Sumsel. Tabungan apa cak mano? Sebab di daerahnyo tidak ada, belum ada, belum tahu mungkin, ya. Daerah mano nian dia tadi tu belum masuk ini Bank Sumsel? Hah? Plaju Ujung. Wah, ada gitu Plaju. Nah, jadi siapa namanya? Pak siapa? Pak Afrizal. Pak Afrizal, terima kasih bisa komunikasi dengan kami. Tadi di wilayah Plaju Ujung ya. Yo. Nah, kami tu ada kantor di situ, ada kantor Kas Mariana. Di sana tu. Mariana. Ada juga di Plaju kita di sini, ada juga di Simpang Kayagung ni kan. Nah, ada Capem malah di situ sudah ada kita di situ. Nah, jadi memang kalau ngambil kredit ya kan, nanti bareng berbarengan saja dak apa-apa. Kita misalnya buka tabungan ya kan, Oh, buka ngambil kredit, iya, bukan buka tabungan tu kan ya harus buka tabungan karena kan untuk mendata. Kan lewat situ rekening. Iya, itu. Kan lewat situ, nanti buka tabungan, berarti ajukan saja dulu. Nanti kalau memang dia berprospek, kan ada yang kita kan ada kalau untuk UMKM kan ada KUR, ya kan, Iya. Bunganya 6%, nah itu kan. Dan kita ini dalam kondisi saat ini tetap jalan gitu kan, yang mana-mana yang memang untuk ikut menggerakkan perekonomian masyarakat. Selama ini sekarang terasa sudah agak sedikit menurun gitu akibat kita dampak ini. Corona ini ya. Nah, sekarang sudah akan mulai lagi. Nah, kita akan jalan terus ini. Silakan saja ya untuk apa membuka rekening, membuka kredit juga di kita. Silakan pilih produk apa saja kredit kita, datang ke kita, nanti kita jelaskan oleh tim kita. Minta mana sesuai dengan kebutuhan dia, sesuai dengan omzet dia, sesuai dengan apa namanya cash flow-nya kayak apa, butuhnya macam mana kan. Sebab kredit ini ya, bisa jadi nolong, bisa jadi tidak nolong. Nah, cak mana itu, Pak? Nah, Nah. Bisa jadi dak nolong itu jadi ngikat utang lah. Kebutuhannyo misalkan 1.000 deh. Iya, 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 iya. 1.000, dienjuk 6.000 misalnya kan, lebihan. Nah. Mak mano nak malikkannyo dak sesuai. Itu yang tahunyo pihak bank yang, oh, berarti butuh sekian. Jadi bisa nolong. Oh. Bisa berkembang pelan ini kan. Cak itu. Nah, untuk jadi, nentuke jadi berapo. Makanya kayak kita yang apa, yang tim kita yang tahu. Iya, iya. Benar. Sesuai putaran. Harus di-cross check dulu, Pak, iya, betul-betul dana itu untuk agar bisa membantu mengangkat volume usaha bisnisnya naik, ekonomi, ya kan? Benar. Usaha dari KUR itu kan. Tapi memang harus ada syarat-syarat tertentu, Pak, ya. Amun bederup, uji kita bederup ya. Iya. Mau bederup tuh. Lama nak malik kan? Iya, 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 benar, benar, Pak. Pas nak minjam tuh bederup, pup, nak malik, dut, dut. Nah, nah. Nah. Dut, dut, ya, ini nyusahi kita, Pak. Nah, itu. Jadi, itu kira-kira ya. Nah, tadi sikok lagi ado, cak mano, Pak, bantuan Bank Sumsel kepada masyarakat Palembang tadi kato. Sikok lagi. Dalam corona ini, maksudnya. Pokoknya bantuan ya, jasa, nah, cak itu lah, Pak. Oh, ya, kita ini, bantuan dari kita Bank Sumsel mau CSR barangkali maksudnya itu, ya. Ya, mungkin. Oh, itu kita di wilayah seluruh cabang kita punya itu, punya dana sudah ada alokasi, ya. Nah, pemberian kita itu kayak sekarang nih, kayak musim Covid ini, wah, kita berapa kali tuh ngenjuk APD melalui, tapi melalui institusi, gugus tugas gitu kan, melalui langsung. Nah, yang ke masyarakat ini, ya, kita langsung kepada, misalnya kita melakukan dana-dana apa, zakat pegawai, ya, kayak lebaran tadi nih. Nah, ya, bawa melalui pesantren-pesantren, gitu kan. Itu untuk yang sifatnya dari pegawai, ya kan, dari untuk apa, sembako lah, untuk sembako, gitu kan. Ada. Nah, itu CSR juga ada yang tadi, APD untuk kesehatan. Dan itu Pak, ya, ada telepon lagi, Pak. Laris ini, Pak. Oh, iya, iya. Halo. Oh, yang tadi dapat hadiah sudah, ya? Ya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dengan siapa, Pak? Bapak Agus, Mbak, di Bukit. Agus di Bukit. Bapak aku kagek dak tahu. Bapak aku Agus, tinggal aku di Bukit juga. Silakan, Pak, nak nanya apa? Nak nanya, Pak. Kami kan punya toko juga, cak warung Ebok, Wak Ebok ni lah, Mbak. Oh, iya. Jualan sembako. Cak mano, Pak, cara kami supaya bisa ada QRIS juga itu, Mbak, persyaratannya apa bae? Oh, nak cak QRIS ini juga ada persyaratan. Harus ke mano gitu, nah. Iya, sudah berapa lama, Kak, jalan usahanya? Udah 5 tahun lah. Oh, lama. Iya. Itu bae, ada lagi? Tidak ditanyakan? Ya, ini dapat ini? Dapat lagi. Ah, BSB Cash dari Bank Sumsel Bubble. Ya, terima kasih. Terima kasih, sama-sama. Iya. Puaso pacaknyo kakak ini. Dak, wah, Rebo ni. Rebo, ya. Pak? Iya, iya. Ya, jadi terima kasih Pak Agus, responnyo. Kami berharap usaha Pak Agus ini akan terus berkembang gitu ya. Apalagi 5 tahun ini ya. Memang dimulai dari yang dari awal, nanti bertahap naik lagi gitu kan. Dan tentu harusnya karena wilayah di Palembang barangkali sudah ada rekening di kami. Ya dah, mungkin lah lupa nanya tadi tu. Mestinya lah ada ya. Mestinya lah ada. Nah, jadi kalau lah ada, ya harus ini apa, kalau belum ada ya buat kita tabungan dulu, dan buat rekening dulu di kita. Jadi sebagai merchant, nanti kan sebagai merchant nih kan, nah, buat tabungan, nah, nanti baru kita aktivasi, baru kita kasih ini, barcode ini, barcode ini. Udah lancar langsung, itu bae, dak banyak lagi. Oh, ya kan? Itu bae, Pak. Nah, kalau misalnya butuh misal pinjaman, ini apa, kredit, KUR, ya dah. Nah, kita juga dalam kondisi saat ini kan kita bantu. Bisa kita bantu dengan tadi, kong tadi. Sesuaikan dengan memang kebutuhan untuk ke mano, misalnya kalau di pemasarannya kayak mano, gitu kan. Mudah-mudahan bisa gitu. Dan kita banyak nih binaan cak ini. Iya, benar, Pak. Ebok nih, warung Ebok nih, ya. Banyak kita bina, baik itu dari sisi apa, industri kecil, ya kan, di daerah, dan bukan cuma Palembang bae, seluruh kan. Seluruh. Di daerah Tanjung Batu ada yang apa namanya itu, kerajinan perak dan macam-macam. Banyak. Macam pokoknya. Banyak gitu itu, KUR kita ya, binaan kita. Ya. Nah, ada pun lagi, Pak. Ya Allah, laris ini. Laris hari ini memang. Diangkat wae, Bu. Halo. Waalaikumsalam. Ini, Pak, mau nanya. Ya, dengan siapa dulu, Bu? Dengan siapa, Bu? Bu Tuti di Palembang. Oh, iya, iya, silakan, Bu Tuti. Mau nanya, Pak. Iya. Boleh, Bu. Kita pengen buka rekening Bank Sumsel, minimal berapa, Pak, pembukaan rekening pertamanya? Oh. Buka rekening. Itu bae, Bu Tuti. Sama gimana cara daftar m-banking-nya? Oh, daftar m-banking. Oh, mak itu. Ya, selamat juga untuk Bu Tuti sudah dapat BSB Cash ya, senilai 100.000. Bu Tuti ya. Terima kasih. Ya. Bu Tuti. Nah. Terima kasih Bu Tuti, responnya kita di sore hari ini bisa silaturahmi. Jadi, Bu Tuti, kalau memang apa, ada juga usaha bisnis gitu kan. Nah, nanti buka rekening di kita itu bisa rekening giro, bisa rekening tabungan gitu. Silakan, mungkin nama pribadi atau nama usahanyo. Nah, kemudian kalau sudah buka rekening di kito, ya, nanti dio langsung otomatis, Bu, misal tabungan nih, ya, itu langsung otomatis langsung kita kasih dengan ATM-nyo, mobile banking-nyo. Oh, langsung. Langsung. Tidak lagi anu. Ibu Tuti tadi nanyo berapo? Ya, 100 ribu kalau yang 100 ribu. 100 ribu lah bisa buka tabungan. Jadi kalau misalnya ini langsung, jadi idak ado katek lagi nih, langsung di hari itulah selesai. Iya, selesai. Dapat galo, dapat ATM, dapat mobile banking, langsung. Pokoknya sepaket tuh dapat galo langsung. Tabungan. Nah, kalau dapat mobile banking tadi, nah sudah, kagek tinggal kita sebagai merchant ya, kita aktivasikan untuk anukan apa, QR code ini, sehingga bisa menerima pembayaran melalui QRIS. Wah, luar biasa. Silakan, Bu, nanti pilih di daerah mana dekat. Ya, kita di Palembang ini. Ya, di mana di Palembang? Ah, di wilayah mana? Nah, iklan lagi. Iklan. Iklan lagi. Gancang bae iklan, eh. Tuhan. Kita silakan iklan dulu. Silakan. Balik lagi di Warung Wak Ebok. Sekarang Wak Abah sudah di segmen ketiga. Iya, benar. Tapi nyambung pertanyaan Ibu tadi tuh, apa dia? Ini Bank Sumsel Bubble ini nih menyediakan hadiah-hadiah menarik untuk para nasabahnya. Benar, Pak, ya? Iya, benar, benar, benar. Pesira sama SIM. Iya. Apa sekali lagi? Simpeda, Simpeda dan Pesira. Pesira. Nah, yang menarik kita ini, Pak, ini ya, ini bisa juga Tolong, Pak, kita tutup aja. Nah, ini Pesira. Nah, ada hadiah super grand prize, kemudian lagi ada uang tunai. Pilih ini, ini pilihan, ya kan? Nah, yang ini hadiah utama, ada motor dan ini semua cabang ada. Nah, makin banyak jumlah tabungan kita, makin banyak besar kesempatannya. Iya, karena ada poin, banyak poin. Oh, pakai poin. Oh iya, makin banyak duit yang masuk situ, Cak Maria kan lah banyak kan? Iya, banyak. Nah, lagi. Banyak angin ya, Pak. Dan itu kita lakukan pengundian. Kalau Simpeda, kita secara nasional. Secara nasional. BPD seluruh Indonesia ini. Yang tadi ngomong tadi tujuh itu ya. Nah, itu digabung kan. Nah, itu diundi. Kalau ini Kalau ini punya kita. Punya kita. Ya, punya, artinya di kita di Bank Sumsel Bubble wilayah Sumatera Selatan, Bangka Belitung. Nah, kan idak melok di nasional. Nasional. Cak mano, Pak, amen nak buka Pesira nih kira-kira? Itu tadi yang tadi, sampaikan tadi, yang Ibu tanya tadi. Oh, yang buka Iya, nah, iya, dikasih mobile banking, ya kan, dikasih semua lah, dikasih untuk fitur-fiturnya, di ATM transfer dan segalanya. Nah, kagek isilah terus. Yo, terus. Nah, kagek poin. Mudah-mudahan, ya kan. Kalau ini sikok cabang ado ini. Yang Innova ini deh 24 mobil. Oh, hampir setiap cabang, ya. Iya. Hampir setiap cabang, ya. Iya, jadi kalau di cabang itu misalnya, cabang Palembang misalnya, di Atmo ya, ada nasabahnya katakanlah di situ misalnya ada sejuta. Nah. Nasabah, ya. Sudah wong di situlah, berebut lah wong itulah. Idak mau gabung di wong lain. Iya, benar, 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 Pak. Kalau kita ini kan gabung di Indonesia, atau mana dia, seluruh bank itu kan gabung. Kecil kemungkinan. Nah, kalau ini nih, rombongan itulah, kalau yang apa, yang anu ini, di cabang itulah. Di cabang itulah. Maria, nasabah mana, bank mana? Ari Pai apa? Jakabaring, Pak. Oh, Jakabaring. Ada, Mel. Jadi, bertemunya di wong Jakabaring itulah. Oh, itu. Jadi, untuk Ibu Tuti ini pilihan yang pas, yang tepat. Iya, benar. Kagek pilihlah Bu Tuti wilayah mana dia terdekatnya, kan, agar mudah, kan. Nah, kita seluruh pelosok di Kota Palembang ini adalah sudah. Sampai di Sako, ada di Menara Mas, ya, ada di Plaju, di Kertapati, kita sudah ada kalau. Jangan ke situ, Pak. Oh, ke timur lagi ada. Ujung-ujung Belitang situ ada Bank Sumsel. La haula wala. Oh, Ibu aturi lagi yang nak nelpon. Boleh, masih ada dua penelpon lagi untuk dapat hadiah ya. Iya, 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 iya. Jadi kalau sudah lima, nak nelpon masih boleh ya. Masih boleh. Itu tanya dulu, menuju tambah, tambah. Tergantung dari bos kita narasumber yang lain kemarin kan nambah aja, nambah. Tambah. Iya. Tambah. Iya, jadi pemirsa diaturi yang nelpon di 0711 3800. Balik ke QRIS tadi, Pak. Nah, apa dia yang tanya? Aku kan wong awam dak ngerti. QRIS itu apa, Pak? Nah. Nah, nelpon lagi, Pak. Ya Allah. Halo, Warung Wak Ebok. Halo, selamat sore. Sore, dengan siapa di mana, Ibu? Dengan Ibu Supri di Sako. Oh, Ibu Supri di Sako. Silakan, Ibu. Nak nanya. Iya, Pak, aku ni nak nanya. Ya. Aku ni tahun ini kan baru pensiun dari guru PNS. Aku ni pengen buka usaha, Pak. bagusnyo aku ni pinjamannyo UMKM atau pinjaman pensiun? Karena jujur bae, aku ni belum punya pengalaman, Pak, berurusan dengan bank pinjam minjam. Jadi mohon sarannyo yang bagusnyo yang mano, Pak? Ya, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu apa? Dia tuh Ibu apa namanya? Tahun ini pensiun. Ibu Supri. Bu Supri. Ya, Supri. Ah, baru pensiun. Ya. Ah, cak mano, Pak? Bagus. Jadi gini, Ibu Supri, terima kasih bisa kita apa, silaturahmi, bahwa kalau pinjaman kredit itu atau kredit itu tinggal segmennya. Kalau untuk yang sifatnya konsumtif, ya kan, nah itu kita ada kredit pensiun itu konsumtif, ya. Kemudian kalau untuk yang sifatnya produktif, usaha, banyak lagi, ada UMKM itu, ada yang KUR, yang program kita pemerintah, yang bunganya cukup rendah ya, 6% itu. Nah, silakan usahanya apa gitu, untuk bisa aktif ya lah ya, setelah pensiun ini ya. Oke, silakan. Nanti kita bisa bantu, artinya kita bantu apa, advice lah ya, nanti bicara dengan tim kita, dengan orang kita ketemu, dengan orang kita, apa sih kebutuhan Ibu dari usahanya, usahanya apa gitu. Nanti kita lihat usahanya apa, bergerak bidang apa, berapa lama usahanya, kebutuhannya berapa itu ya. Nah, yang mana yang cocok lagi kan? Nah, ke KUR atau memang untuk ini, untuk konsumsi bisa juga, gitu kan? Dengan, kan ada gaji pensiun gitu kan? Iya, bisa juga gitu kan. Tapi biasanya kalau sudah pensiun ini kan pengen nak usaha lah. Iya. Ya kan? Buka usaha, butuh usaha. Nah, kalau bisa usaha itu yang produktif, nah bisa kita bantu. Silakan, yang mana, yang KUR atau UMKM, tinggal kita tawarkan nanti lebih lengkap ya. Iya. Nah, syarat-syaratnya itu tadi harus ada usaha lah pasti kan, nggak mungkin nggak ada usaha kayak Ebo nah ya. Iya. Ada usaha, sudah berjalan, sudah jalan gitu kan. Nah, itu. Nah, tinggal datang deh, Bu. Iya. Ya, usahanya sesuai apa? Dengan kebutuhannya cak mano juga. Dan jangan lupa harus jadi nasabah Bank Sumsel Bubble. Iya, buka tabungan dulu. Jadi lemak ngejokenyo. Heeh, benar. Itu kira-kira apa dia, Tadi apa QRIS tadi, apa nanya tadi? CRIS. Oh, panjangan QRIS. Oh, QRIS ini. QRIS ini nih, kalau uji bahasa dusun kita tuh, ya, Quick Response Code Indonesia Standar. Nah, coba ulangi lagi, ulangi lagi, ulangi lagi. Hah? Nah, sudahlah, dak usah nak nanyo-nanyo, makanya. Quick Response Code Indonesian Standard. Ya. Itulah. Jangan kebanyakan makan kemplang, Maria. Agak lembang, kan? Iya, dia ni galak nyemil ni masak, nah, dia galak dimakannyo kopi kan. Iya. Jadi sudah itu, sudah terjawab. Gitu, Bu. Nah. Ada telepon. Wah, telepon lagi. Ada tanya. Pak Ida, sudah diangkat, Maria. Halo, dengan siapa di mana, bersama Warung Mak Ebo ini? Sama Adi di Palembang. Adi di Palembang. Silakan, Di, dengan Bapak Direktur kita kalau nak tanya ke. Ini, Pak, nak nanya, Pak, kan masih pelajar kelas 2 SMA. Jadi aku tuh pengen buka tabungan di Bank Sumsel. Nah, itu ada, Pak, untuk tabungan anak-anak sekolahan? Oh. Pelajar. Nah, syaratnya itu, Pak, kan karena belum dapat KTP aku tapi ini. Oh. Itu bae. Itu bae apa? Itu bae. Ya. Kasih untuk mendapatkan BSB Cash juga. Senilai 100.000. Baru kelas 12, Pak. Eh, 11 ya? 11. Namanya siapa? Fajar ya? Pelajar kelas 11. Andi ya? Pak Adi. Kelas 2. Adi. Ah, Pak Adi. Terima kasih, Pak Adi. SMA. Dek, Pak. Dek, Pak. Baru pelajar, Pak. Oh, oh, iya. Baru kelas 2 SMA. Baru kelas 2 SMA. Iya. Oh, iya, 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 iya. Kiro anaknyo tadi tu. Oh, ya. Adi ya, terima kasih. Memang kita ini, Bank Sumsel Bubble ini, untuk pelajar, kita juga siapkan juga yang namanya tabungan khusus pelajar. Oh. Ya, ya. Nah, kalau pesira, ya kan, ada namanya Pesira Junior. Oh, ada juga. Ada, ada juga. Undiannya ada juga, Pak? Hah? Undiannya belum. Belum. Oh, belum. Jadi ada Kemudian lagi ada lagi yang kita program yang sudah kayak simple ya. Iya. Nah, itu dari apa, dari program nasional, kemudian lagi Tabunganku dari, ya, siapa, dari Bank Indonesia itu, dari OJK. Nah, silakan, dan kami memang roadshow juga nih ke apa, sekolah-sekolah. Oh. Kita sekolah-sekolah itu kan sekarang ini kan satu siswa satu account. Oh. One student, one account. Wah, ulangi, Maria. Gitu kan? One student, one student, one account. Nah, itu semenjak Covid ini kita agak apa, jadi nunda ya beberapa pelaksanaan kita. Iya, karena libur ya, Pak, ya? Waktu Covid ya. Sekolah di rumah. Waktu sebelum Covid kemarin, ya kami ke macam-macam, ada ke SMK berapa ini, ke SMA. Datang kita mensosialisasikan, mendidik agar mereka sudah terbiasa menabung dengan produk kita yang ada ini. Nah, syarat-syaratnya tadi kalau dia belum KTP kan NIK saja, kartu keluarga. Nah. Kan ada NIK. Iya, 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 iya. Mungkin NIK itu kan masing-masing gitu kan. Pakai itu. Nah, jadi memang kita artinya benar pertanyaan itu tadi, mungkin dak tahu nih SMA di mano tadi, mungkin belum sampai. Memang kami agak tertunda nih, kan sudah ada program nih, memasuki sekolah-sekolah kerjasama. Bahkan ada kita membuat bank mini. Nah, cak mano itu, Pak? Ada di sekolah, di SMK berapa tu ya? Ada kita kemarin. Cocok Maria pegawainya, Pak, bank mini, Pak. Mini-mini ya, Bank mini. Iya, jadi sekalian juga memberikan edukasi kepada si anak-anak sekolah, ya. Mak mano sih perbankan itu? Mak mano anu tellernyo, mak mano CS, mak mano pembukuannyo. Ada sekalian edukasi juga, sekaligus juga membuat tabungan kepada pegawai, apa, kepada pelajar-pelajar, siswa. Telepon lagi ya? Itu. Tidak, bukan. Oh, bukan. Apa telepon kantor itu? Jadi itu anu dia, sudah ada program itu dan produk itu di kita. Oh. Pak, kalau pelajar minimal berapa buka tabungan? Hah? Pelajar. Junior beda. Junior, ya. Junior beda, Berapa, Pak? 20.000. 20.000 lah pacak buka tabungan sekarang. Kalau kita junior ya. Iya. Kalau misalnya dia lah tamat sekolah, tabungannya Kita pindah ke, kita pindahkan. Oh, bisa, Pak. Pindahkan dia ke yang Pesira, gitu kan. Untuk dewasa, eh. Dewasa, yang jelas kan tabungannya lah lumayan banyak kan. Lanjut, ya, dia lanjut. Nah, ini lanjut lagi, Pak, ini, Pak. Ini hadiahnya nak lanjut juga dak ini? Halo, Warung Mak Ebo. Dengan siapa, di mana? Bu Puji, Simpang Kayu Agung. Bu Puji di Simpang Kayu Agung. Simpang Kayu Agung. Oh, jauh. Simpang Kayu Agung, Bu Puji. Ini pelaju. Iya. Jalan kaki jauh, Maria. Iya. Saya mau tanya tentang pasar online, Pak. Bank Sumsel Bubble ini ada nggak kerjasama-kerjasama seperti itu? Bentuknya kayak mana? Soalnya sekarang kan lagi tren lah kita belanja ditawarin pasar-pasar online. Kalau dari Bank Sumsel Bubble gimana gitu? Itu aja pertanyaannya. Terima kasih. Terima kasih, Bu Puji dari Simpang Kayu Agung. Nak bayar pang. Bisa dak, Pak? Ada menjalin kerjasama juga dak? Misal nak belanja. Oh, iya, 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 iya. Iya. Yang di pasar-pasar, Pak. Iya. Jadi kita, ini kan QRIS nih sudah jalan nih gitu kan. Sudah jalan. Penjalan pembayaran. Juga kita di dalam belanja itu kan, kita kan ada EDC, ya kan? Ada EDC, kemudian kita pakai ATM kita, ya. Kita bisa melakukan pembayaran melalui kartu ATM kita itu, melalui EDC. Dan kemudian juga kita melalui merchant apa, dengan BCA itu kan dia kerja sama juga. Bisa juga di situ. Dan semua dengan memakai apa, kita kan sudah terjaring di jaringan Prima, ya, jaringan macam-macam gitu di situ. Dan itu semua di jaringan perbankan bisa. Nah, jadi sudah ada kerjasama itu, silakan kalau untuk melakukan pembayaran, ya, pembayaran. Dan kalau dengan QRIS ini malah lebih praktis lagi. Praktis lagi. Lebih praktis lagi, ya kan? Tinggal di apa, dia pasang ini saja, HP dengan itu, aman. Bisa. Kalau kerjasama wong-wong yang jualan di pasar itu bisa, Pak? Bisa, bisa. Sama ini. Iya. Bisa, Maria. Bukalah rekening dulu penting. Iya. Itu dia, buka rekening dulu yang penting. So, isi kagek. Oh, jangan lupa isinya itu juga yang penting, Maria. Biar bapak yang ngisi. Begawe dulu 2 bulan. Lagi loh, iya, apa, ayo diaturi. Iklan lagi. Iya. Jadi jangan kemana-mana, pemirsa, tetap di Warung Wak Ebo. Sibuk-sibuk ini. Ya, terima kasih pemirsa. Masih di Warung Wak Ebo. Sekarang sudah kita di segmen keempat, berarti segmen terakhir. Ya. Bakal baca-baca apa itu? Pemenang. Oh, nah, pemenang. Yang sudah mengirimkan kritik dan saran untuk Bank Sumsel dan Warung Wak Ebo. Iya. Iya. Ada lima ini pemirsa, dapat lima pemenang. Jadi yang sudah dari minggu lalu, kita kumpulke sampai minggu ini, dapatlah lima. Ini dia sekarang kita nak bacake sikok-sikok ya. Ya. Nah, itu dia, nak apa? Silakan yang panjang itu yang mana baca. Yang mana itu? Kritik dan saran. Oh, panjangnyo, eh. Iya, itu. Oh. Intinya. Kau bela macam panjangnyo. Oi, kau dah. Lari lagi. Kritik. Yang itu yang belum kawin itu, nah. Kritiknya program Wak Ebo kerja sama Sumsel. Ya, betul. Programnya kurang interaktif. Nah, kurang interaktif. Oh, sudah, berarti kau harus ngeloncat-loncat, Maria. Iya. Oh, di program, oh, ya sudah, cak itulah pokoknya ya. Ya. Sarannya, yang kedua, yang kedua. Program Wak Ebo kerjasamanya ini, itu yang sarannyo. Ya. Nah, nomor 2 ini, Bank Sumsel terima kasih telah menjadi bank daerah terbaik. Wah. Ah, iya, iya, Akan tetapi ada pertanyaan, yaitu kenapa ketika buka lowong kerjaan mewajibkan yang belum menikah? Nah, padahal yang menikah juga sudah banyak yang berkompeten. Nah, singgung Maria. Selanjutnya, selanjutnya. Ini dah katik dari 0852 73 sekian, sekian, sekian. Nah, itu yang pendek tuh, mana tuh? Nah, yang pendek. Sebagai warga Sumsel, saya bangga punya bank lokal milik pemerintah daerah, apalagi saat ini bekerja sama dengan TV lokal Pal TV, artinya dapat menumbuhkan rasa nasionalisme membangun daerah kita. Wow. Terus melakukan inovasi pelayanan terbaik Bank Sumsel Babel, terus jadi leader perbankan dan Pal TV lokal di Sumsel. Wah, itu dia. Dari Maria? 08956214 sekian, sekian. Anu, aku dah katik. Nah, nah. Katik Maria ya? Pacak ni dak dinjuk, dak galak baca dia. Kan kamu kan kayaknya. Dah, gantian itu pula apa dia? Yang mana nih? Yang paling pendek ini. Kertasnya, nah, itu. Dari 08966 sekian, sekian, sekian. Saran untuk acara Wak Ebok Pal TV. Ya. Nah, undang komunitas sepeda yang lagi tren sekarang. Oh, apa hubungannya dengan bank ini? Melok makan gabung. Iya, gabung kali ya, iya. Boleh melok ngopi. Ngopi. Dah, apa lagi? Tips sehat di era new normal. Terima kasih. Oh, temanya cak itu. Iya. Kagek untuk next. Kagek, ya. Habis ke Bank Sumsel dulu ya. Terima kasih. Sukses terus Wak Ebok Pal TV dan Bank Sumsel Babel. Nah, baru kenal. Oh, hebat ya. Ini ada lagi, ini ada pantun ini. Pantun untuk warung Wak Ebok, buah kemiri keras bijinyo. Wow. Lemak nian keras ini. Buah duren ado bijinyo. Ya. Payo Mang Cik Bicik dulur lainnyo nonton warung Wak Ebok di Pal TV memang punyo kito. Saran untuk tema warung Wak Ebok selanjutnya adalah persiapan dan peran persiapan sekolah menghadapi tahun ajaran baru di era new normal. Oke. Wah. Wah, ada lagi di bawahnyo, ada lagi di bawahnyo. Mohon untuk honor M ini dinaikkan lagi. Wah, ya, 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 ya. Itu buat anu apa, Bang? Bapak ada juga, Pak? Ada nih. Oh, iya, boleh, Pak. Baca terakhir. Assalamualaikum, saya Karniawati di Plaju. Saya mau kasih saran. Iya. Bagaimana kalau sekali-sekali acara Warung Wak Ebok bersama Bank Sumsel Babel, syuting live-nya turun langsung di salah satu tempat UMKM. Wow. Boleh, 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 boleh. Iya, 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 iya. Jadi kita itu langsung di tempat UMKM itu, ya. Nah. Ejo kelapa. Palembang Icon banyak mahal, Pak. Bagus, saran yang bagus ya. Caknya sudah ke corona dulu, Pak, eh. Sudah ke corona ini, dah ya. Kita Wak Ebok ini kita ajak. Ah, juga UMKM-nya di sana juga. Iya, benar, Pak, benar, Pak. Ya, terima kasih. Ya. Oke. Nah, itu dia. Jadi lima pemenang yang mendapatkan BSB cash senilai Rp100.000. Kagek dihubungi samo tim Pal TV. Ya. Nah, itu dia. Cak itu ceritanya. Jadi, himbauan, himbauan. Jadi kita saranke samo pemirsa di rumah yang belum jadi nasabah Bank Sumsel Babel, silakan diaturi jadi nasabah Bank Sumsel Babel. Ya, ke cabang mudah, Pak, eh. Ya, ke cabang yang terdekat. Benar, karena Bank Sumsel Babel ini adalah bank daerah kita. Benar. Jadi kalau nabung di Bank Sumsel Babel, samo be kita membangun daerah kita dewek. Ya. Karena mitra Anda membangun daerah. Mitra Anda membangun daerah. Nah. Silakan, Pak, himbauan kalau ada himbauan lain, Pak, kira-kira. Pemirsa di rumah. Baik, pertama, terutama kepada seluruh masyarakat Sumatera Selatan, terima kasih atas kepercayaan diberikan kepada Bank Sumsel Babel. Alhamdulillah, kita dari tahun 2019 Desember sampai dengan Juni dalam kondisi yang COVID saat ini, ya, kita tetap tumbuh, ya. Amin. Seiring juga dengan bisnis-bisnis nasabah-nasabah kita, kita harapkan juga nasabah-nasabah binaan juga tetap, apa, eksis di dalam menghadapi situasi perekonomian saat ini, pandemi ini. Mudah-mudahan ke depan, ya, semua akan berlalu dan semua akan lebih baik. Iya. Kepada nasabah, kami mengucapkan sekali lagi terima kasih atas partisipasi atau saran yang telah disampaikan pada kami dan segera kami akan tindak lanjuti. Iya. Demikianlah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Waalaikumsalam. Tetap jaga kesehatan, Pak, ya. Tetap jaga kesehatan. Pakai masker, Pak, ya. Pakai masker. Turut gitu ya. Iya, iya. Protokol pemerintah. Benar, benar, Pak, benar, Pak. Silakan, Wak Ebok. Wak Ebok. Nah, kalau Wak Ebok ini, pemirsa, QRIS ini sudah ada, jadi manfaatkanlah yang sudah dikasih oleh Bank Sumsel Babel. Apa bae platform mobile yang pemirsa punya, bisa di-scan lah pakai QRIS ya, Pak, ya. Iya. Nah, itu dia. Jadi jangan terus pakai, pokoknya terus pakai yang ada. Non tunai. Non tunai ya. Jadi bisa juga untuk mengurangi pemegang duit-duit cash itu. Iya. Jadi Bank Sumsel sudah memberikan pelayanan yang terbaik pastinya. Karena Bank Sumsel mitra Anda membangun daerah. Membangun daerah. Closing belum? Closing? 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 Ya. Oh, ya. Silakan, Maria. Oke, buat pemirsa, sampai jumpa kita di Rabu depan dan saksikan terus setiap hari Rabu jam 3 sampai jam 4 sore dengan narasumber yang berbeda, dengan mitra yang berbeda. Dan jangan ya, presenter ya. Ya. Presenternya tidak berbeda. Nah. Itu ada WA-nya, jangan lupa kalau nak Jangan lupa kirimkan kritik dan saran untuk Bank Sumsel Bubble ataupun Pal TV ke 0897 38, kosongnyo empat kali, ujungnyo duo. Nah. Pokoknyo dia bakal dapat hadiah kan, dipilih lima biasanya ya, lima pemenang. Ketemu lagi di Rabu depan bersama Warung Wak Ebok. Hanya di Pal TV. Hanya di Pal TV. Memang punya kita. Terbangun di pagi hari oleh kicauan burung ramai sekali. Orang-orang mulai sibuk bersiap ke ladang, kebun dan sawah.